Йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд дохтыр-терапевт Лекъты Аннӕ Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры конкурсы сси ӕртыккаг бынаты хицау. Нӕ ӕрмӕджы хъайтар йӕ сабибонтӕй зыдта дохтыр суыдзӕн, уый. Лекъты Аннӕ алкӕддӕр ӕрбалӕууы рынчыны фарсмӕ, йӕ царды стырдӕр хӕсыл нымайы адӕймагӕн ӕххуыс кӕнын. Дохтыримӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Аннӕйы сабибонты бӕллиц дохтыр-терапевт суӕвын. Скъолайы фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны медицинон академимӕ. Медицинӕйы йӕхи ссардта терапийы къабазы. Ныр цалдӕр азы кусы Николаевскӕйы станицӕйы амбулаторийы. Решила стать врачом, наверное, это Саби куы уыдтӕн, уӕд мын мӕ нана балӕвар кодта медицинон хъазӕн кусӕнгӕрзтӕ. Гыццылӕй-иу куы гӕдыты дзӕбӕх кодтон, куы къӕбылаты. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон вӕййы искӕмӕн баххуыс кӕнын, цавӕрдӕр удӕнцойдзинад райсын. Лекъты Аннӕйӕ стыр бузныг сты йӕ рынчынтӕ дӕр, хистӕртӕ, афтӕ кӕстӕртӕ дӕр. Дохтыр Николаевскӕйы хъӕуы зоны алчидӕр, баххуыс кӕнынмӕ алкӕддӕр вӕййы цӕттӕ. Анна ӕй мах коллективе берӕнзтӕ нӕма фалӕ хъӕбӕр дӕсни дохтирӕй. Айдагъ ӕхе специальности нӕ терапии, фалӕ организация здравоохранения ка хуннуй, уоми дӕр. Конкурс хуыздӕр дохтыр Лекъты Аннӕ бацархайдта йе мкусджытӕ ӕмӕ йӕ хӕлӕртты хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дызӕрдыг кодта, фӕлӕ йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ тынг баххуыс кодтой. Да, четыре этапа было. Ацы конкурс арӕзт уыд цыппар къӕпхӕнӕй. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кодтам, уый фӕстӕ тестытӕ баххӕст кодтам. Конкурсы фыццаг уыд дыууӕ хуызы – участковый терапевт ӕмӕ педиатр. Пандемийы рӕстӕг Лекъты Аннӕ фыццӕгты хсӕн архайдта ног низӕй рынчынты дзӕбӕх кӕныныл, куыста Дигорайы сӕйраг рынчындоны. Бирӕ цӕрджыты цард бахъахъхъӕдта. Дохтыр куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ дӕсныйады йын сӕйраг у адӕмӕн пайда уӕвын ӕмӕ ӕххуыс кӕнын. Пелиты Сабинӕ, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.